עליכם, איך בין גלאריא פיין פון אמסטערדאם. איך זאל אנהייבן פון אנהייב אדער וואו איר האט דאס אויפגעהערט? ס'איז געווערן, געווארן טונקל. Okay. ס'איז געווארן טונקל, טונקעלער. די רייטערס האבן געיאגט זייער פערד, כמעט געשוויגן. דאָס פֿאָרן אין איינעם, דער אימפּעט, די הינט, וואָס האָבן זיך געיאָגט אויף אַפֿריִער, זיך צוזאַמענגעקנוילט, זיך צעשאָטן צווישן די פֿעלדער מיט בילערײַ, דאָס אַלץ האָט פֿאַרטריבן דעם קלענסטן שרעק, צוגעגעבן קוראַזש. דער עולם האָט פֿאַרגעסן, אַז בוקערט איז אַ ריז, הייבט אויף, okay, הייבט אויף מיט די פלייצעס אן אנגעלאדענעם וואגן מיט היי, אז ער אליין קען אין א געשלעג לייכט פארטיג ווערן מיט פינף זעקס מענטשן. יעדער האט זיך געזען דעם העלד, ווי ער כאפט דעם נעגער, דער שעריף באדאנקט אים, טוט אים אן אפאר א פאר טוט אים אן אן פאר אלעמען אין די אויגן דעם מעדאל. א פולע לבנה האט ארויסגעפירט די ביימער פון וואלד, זיי צעלייגט איבערן זאמדיגן וועג, זיי איבערגעשטעלט, זיך געשפילט מיט די בלעטער ווי מיט פייגל. דא און דארט זענען אויסגעוואקסן מענטשן, הייכע, ברייטבייניגע, מיט ביקסן אין די הענט. די אטעמס ביי די רייטערס זענען געווארן אפגעהאקט, די קניען שטייף, די געקלאמערט צו די פערדישע בייכער האבן די פערד זיך א צי געטאן, פארבייגעלאפן, שטומע, נישט צופרידענע וואס איז געווען ביימער, האבן די רייטערס זיך נאך גיכער געטראגן איבערן זאמדיגן וועג. די שאטנס זענען געשפרונגן אויף אפריער, געבלענדעט די אויגן, און די רייטערס האבן אונטערן טאקט פון די קאפעטעס ווייטער געשפונען זייער חלומות. מעקלור אויף אַ הייכער קאָבילע, די ביקס פֿאַרוואָרפֿן איבערן אַקסל, האָט אויסגעזען קריגעריש. דער מוח האָט זיך בײַ אים געהייבן פֿון צו פֿיל ביר. אַראָפּגעשפּאַרט ס'היטל איז אים געוואָרן לײַכטער. געפֿילט, ווי ער הייבט זיך אויפֿן פֿערד, וועט באַלד אַריבערשטײַגן די ביימער. ער האט נישט אויפגעהערט צו רעדן מיט זיך, געשאלטן, געברויכט די גרעבסטע ווערטער, הנאה געהאט פונעם געדאנק אז ער שניידט ביים נעגער א גליד נאך א גליד. דערציילט, okay, דערציילט ווי ער האט געשטיקט דעם נעגער'ס שוועסטער, ווי זי האט זיך געצאפלט אונטער זיינע הענט, און ער האט זיך געטרייסט אז מיט פייער וועט ער קריגן פאר זיין טאכטער גערעכטיגקייט. א רייטער האט צוגעלייגט א פינגער צום קאפ און געוויזן אויף מעקלורען. ער האט אריבערגעכאפט, ער איז באקנאקט. זאל ווייטער גיין? ביטע יא, לייען ביזן סוף פונעם דיאלאג אפשר און אן אנדער מענטש קען איבערנעמען אפשר. Okay. וואס גיט איר חברה ווען מען קריגן איצט אפאר יונגע נעגערקעס? אהא! האט א צווייטער א קוועטש געטאן מיט אן אייג. זיי שמעקן נישט, נאר וואס אמת איז אמת, צו זיי קען זיך קיין איין ווייסע צו זיי קען זיך קיין איין ווייסע נישט פארגלייכן, זיי ברענען. איז מיר זוכן נאך א volunteer ביטע. פֿון וואַלד האָט זיך געטראָגן אַ פֿאַרבענקט געשריי, ווי פֿון אַ פֿאַרשפּאַרטער קו, קען, ווען מע נעמט בײַ איר ס'זיס קעלבל. וואָס איז דאָס פֿאַר אַ געשריי? האָט זיך איינער געפֿרעגט. דאָס איז אַזאַ פֿויגל. אַ הירש שרײַט. ניין, דאָס שרײַט אַ נעגער נאָכן טויט. אַ נעגער? יאָ, נאָכן טויט וואַלגערט זיך אַ נעגער אום אין זומפּן, אין וועלדער, ביז די נשמה ווערט בײַ אים ווײַס. אַ נעגער האָט דען אַ נשמה? קיינער האָט נישט געענטפֿערט. דאָס געשריי איז געוואָרן העכער, געקומען פֿון פֿאַרשידענע זײַטן. אַז ס'איז אַזש קאַלט געוואָרן. די רײַטערס האָבן זיך פֿעסטער אַרײַנגעזעצט אין די זאָטלען און שטומע, פֿאַרטראַכטע זיך געטראָגן אין דער נאַכט. בײַם וואַלד האָבן זיי זיך אײַנגעטיילט צו פֿינף אין אַ פּאַרטיע און זיך געלאָזט אין פֿאַרשידענע וועגן, אַזוי, אַז זיי זאָלן אַרומרינגלען די זומפּן פֿון אַלע זײַטן. זיי זענען געריטן פּאַמעלעך, זיך יעדע ווײַלע אָפּגעשטעלט, זיך אײַנגעהערט צום בילן פֿון די הינט, פֿון מאָל צו מאָל האָט זיך דערהערט אַ בילערײַ, פֿאַרשטיקט און אָפּגעהאַקט, ווי דאָס קול וואָלט זיך צעבראָכן וואָלט זיך צעבראָכן אָן די ביימער. אין די זומפּן האָבן זשאַבעס געשאָלטן, אַ ווײַלע אַנטשוויגן געוואָרן און נאָך מיט מער עקשנות זיך צעקוואָקעט, ווי זיי וואָלטן געוואָלט אויפֿוועקן אַלע באַשעפֿענישן פֿון וואַלד. ווען נישט ווען נישט ווען, האָט זיך אַ פֿויגל צעשריגן, אויפֿטרייסלענדיק די לופֿט מיט די פֿליגל, אַז עס איז אומהיימלעך, אַז עס איז אומהיימלעך געוואָרן. דאָס פֿאַרבענקטע געשריי, ווי פֿון אַ קו, ווען מע נעמט בײַ איר צו ס'קעלבל, האָט זיך געטראָגן פֿון פֿינצטערן וואַלד, און דאָס נישט וויסן פֿון וואַנען און פֿון וועמען ס'קומט, האָט נאָך מער פֿאַרשאַרפֿט די שרעק, אונטערגעזאָגט, אַז באַלד וועט פֿון דאָרט, פֿון דער געדיכטער פֿינצטערניש אַרויס אַ פֿאַרשאָלטענע נשמה, אַ שוואַרצע, ווי די נאַכט, און זיי פֿאַרשעלטן דעם וועג פֿאַרפֿירן. און זיי פֿאַרשטעלן דעם וועג פֿאַרפֿירן. האָבן טייל זיך געצלמט און אַנדערע, אום צו מאַכן זיך קוראַזש, האָבן געפֿײַפֿט און געשריגן און געשפּיגן. מען איז געריטן אַ שעה, צוויי. איז גוט? ביטע, לייען ביז אין דער פּאַראַגראַף, ביטע. אה, גוט. דאָס שטילע רײַטן האָט אָנגעהויבן צו דערעסן, און וואָס מער עס האָט דערעסן, אַלץ גרעבער זענען געוואָרן די רייד, אַלץ אָפֿטער די קללות אין דער וועלט אַרײַן. קיינער האָט מער נישט געטראַכט וועגן די 50 דאָלאַר, וועגן מעדאַל, וועגן דעם, אַז מען האָט פֿאַרפֿירט אַ ווײַס מיידל. דער פֿאַרדראָס, אַז מע דאַרף זיך אַז מע דאַרף זיך שלעפּן איבער אַ נעגער אַ גאַנצע נאַכט, האָט איבערגעשטײַגט אַלץ, אָפּגעטעמפּט דאָס קלענסטע געפֿיל, און ווען זיי כאַפּן אים איצט, וואָלטן זיי אים צעריסן אויף שטיקער. ר' אבי? שלום עליכם. דער שעריף דער שעריף מיט זיינע דריי שוואגערס האבן געשניטן צו דעם צו די זומפן, אפגעמאכט אז אויב זיי וועלן אים כאפן וועלן זיי אים גלייך איבערטון און אפשיקן נאך אטלאנטע, ער וועט זיי ווייזן די פארמערס אז ס'עקזיסטירט א געזעץ וואס מען דארף אפהיטן, וועט זיי ווייזן צו וואס א שעריף איז אין א דארף. דאס בילעריי, דאס בילעריי איז געווארן שטארקער, בייזער, ווען די הינט וואלטן זיך געווארפן אויף עימיצן. מעקלור מיט זיינע חברים זענען אראפ פון די פערד, גענומען גיין נאכן בילן. אין וואלד איז געווען אזוי פינסטער, אז מען האט נישט געקענט זען אויף קיין צוויי איילן פון זיך. א מענטש האט זיך געקענט באהאלטן הינטער א בוים און מען וואלט אים נישט באמערקט, דערצו נאך א נעגער, האבן זיי געהאלטן שיינווארפערס. הינטער א בוים זענען געשטאנען צוויי איבערגעשראקענע מענטשן, זיך אפגעטריבן מיט צווייגן פון די הינט וואס האבן זיך געווארפן אויף זיי. מעקלור האט צוגעשטעלט זיין שיינווארפער צום פארל און זיך איינגעקוקט. אה, דו ביסט עס, פארשאלטענע מאלפע! זאג וואו בוקערט איז, אז נישט הענגען מיר דיך אויף מיט דיין קליינעם באסטארד אויף דעם בוים ווי דו שטייסט! כ'ווייס נישט, האט די נעגערטע געציטערט. אז זי ווייסט נישט, וואס שלעפט זי זיך ארום אין וואלד די פארשאלטענע? האט זיך איינער אפגערופן. פארווארפט איר דעם שטריק אויפן האלז. וועט זי זאָגן. כ'בין אים אַליין געגאַנגען זוכן, האָט זי זיך צעוויינט. זאָגסט? האָט איינער פֿאַרוואָרפֿן דעם שטריק אַרום איר האַלדז. פֿרעד האָט זיך געפּלאָנטערט אַרום מעקלורס פֿיס, אים געקושט, געוויינט, לאָזט אָפּ מײַן מאַמע, מײַן מאַמע! לאָז זי אָפּ, די מכשפֿה, וועט זי וויסן, די פֿאַרשאָלטענע סוקע, אַז מיר ווײַסע זענען קיין מערדער נישט! איז מעקלור אונטערגעגאַנגען צו דער נעגערטע און אַוועקגעשלעפּט דעם יונג מיטן שטריק. ווער פֿון אײַך האָט סמאָלע? איך! וועלן מיר זיי אויספּוצן און פֿעדערן און אַהיימשיקן. Anybody else want to read? יא. ווער נאך? איך וועל לייענען. ביטע. דאַנק. זיי האָבן די מאַמע מיטן קינד אויסגעטאָן, אויסגעשמירט אין סמאָלע, אָנגעשטעקט פֿעדערן און מיט אַ פֿײַפֿערײַ, פּאַטשערײַ זיי גענומען טרײַבן מיט די הינט. און וואָס העכער די הינט האָבן געבילט, געוואָלט, דאַכט זיך, איבערשרײַען דאָס געוויין פֿון דער נעגערטע מיטן קינד, אַלץ שאַרפֿער און דורכדרינגענדיקער האָבן זיי געקלאָגט, געוויעט ווי הונגעריקע סאָוועס. די לבנה איז אָפּגעשוואומען פֿון אונטער אַ וואָלקן, געווען גלײַכגילטיק צום געוויין פֿון דער דערנידעריקטער און באַליידיקטער מוטער, צו דעם פֿאַרקוועטשטן הערצל פֿון קינד, וואָס האָט פֿאַר קיינעם זינד נישט געליטן. די מוטער האָט גענומען דאָס ייִנגל אויף די הענט, אים געקושט, באַרואיקט און געגאַנגען מיט אים אַהיים. זי האָט פֿאַרגעסן אין זיך, געווען גלײַכגילטיק וואָס זי איז נאַקעט, נישט געהערט ווי דער וואַלד וועקט זיך, בלויז געזען ווי זיי כאַפּן בוקעטן, פֿאַרוואַרפֿן אַ שטריק אַרום זײַן האַלדז און זיך ווידער צעוויינט. ערגעץ איז געזעסן אַ וויפּורוויל און געציילט, וויפּור, וויפּור, וויפּורוויל. אַן אויסגעמאַטערטער פֿון וויינען האָט פֿרעד זיך אײַנגעהערט, ווי דער פֿויגל שרײַט, ווי ער וואָלט זיך גערייצט מיט אים און אין די אויערן האָט געקלונגען, וויפּור, וויפּור, וויפּ, וויפּ. שלאָג, אָרעמע, שלאָג, אָרעמע, שלאָג, שלאָג. אין די זומפּן, וווּ אַ מענטשנס פֿוס איז זעלטן פֿאַרקראָכן און ווילדע חזירים האָבן זיך געוואַלגערט, איז געלעגן צווישן קוסטן אַ זעקספֿוסיקער נעגער. ס'האָט זיך אים געדאַכט, אַז מען וויינט, אַז הינט בילן, און ער איז אויפֿגעשפּרונגען. ער האָט צעעפֿנט זײַנע גרויסע שוואַרצע אויגן, ווי די ווײַסלעך זענען אַרומגעשוואומען, ווי אין געלבלעך צעשמאָלצענע פּערלמוטער און אַרויסגעפֿינקלט פֿון צווישן די צווײַגן ווי אויגן פֿון אַן אויסגעהונגערטער חיה. דאָס איז געווען בוקערט. ער האָט געוווּסט, אַז פּלאַץ איז זיכער און געטראַכט, אַז אויב אַפֿילו מע זאָל וויסן וווּ ער געפֿינט זיך, וועט אויך נעמען איבער 2 שעה זיי זאָלן זיך אַהער פֿאַרקלײַבן. ער האָט אַ קוק געטאָן אויף דער ביקס, וואָס איז געשטאַנען אָפּגעשפּאַרט אָן קוסט, און אָפּגעמאַכט בײַ זיך, אַז מען וועט אים קיין לעבעדיקן נישט כאַפּן. ביז דער לעצטער קויל וועט ער זיך פֿאַרטיידיקן. ער האָט כּמעט קיין חרטה נישט געהאַט. ס'האָט אים בלויז באַנג געטאָן, פֿאַר וואָס ער האָט נישט דערהרגעט מעקלורן, געפֿילט, אַז יאָרן און אפֿשר ס'גאַנצע לעבן וואָלטן אים נישט געגעבן דאָס, וואָס ער האָט דורכגעלעבט אין דער איינער נאַכט. אַן עוולה, אַ גרויסע עוולה, איז קעגן זיין משפחה באגאנגען געווארן און קיינער פון דארף האט זיך צומאל נישט האט זיך צומאל נישט וויסנדיג געמאכט. נאך מער, דאס דארף האט ווי אויך האט ווי אויף צו להכעיס אויסגעקליבן מעקלורן פאר א באלעבאס פון church, פון די קירכע. Okay. יאָ, כ'קען גיין ווײַטער, כ'קען האַלטן. עמעצער נאָך וויל לייענען? נאָך אַ בעלן האָבן מיר? איך קען נישט זען קיין פּענעמער, איך זע נאָר דעם טעקסט. עמעצער וויל אויפהייבן די האַנט אין טשאַט? האַרווי, ביטע. אַ דאַנק. נעם איבער. Okay. בוקערט איז געוואָרן אַלץ טרויעריקער, געקוקט אויף דער פֿינצטערער נאַכט. ניין, אַנטשולדיקט. שוואָמען מיט ברייטע, פֿליישיקע קעפּלעך. זייט מוחל. שוואָמען מיט ברייטע, פֿליישיקע קעפּלעך האָבן געצויגן זיין אויפֿמערקזאַמקייט. ער האָט אָן אַלעם פֿאַרגעסן, געטראַכט, אַז די שוואָמען וועט די מוטער אָפּפּרעגלען אין פּוטער און ס'מויל איז בײַ אים פֿול געוואָרן מיט וואַסער. ער האָט אָפּגעריסן אַ שוואָם, אים צעקוועטשט און זיך געוווּנדערט, וואָס אַזעלכע נאַרישקייטן קריכן אים איצט אין קאָפּ אַרײַן. ער האָט זיך דערמאָנט, ווי קערי האָט זיך געווערט, געדראַפּעט, געביסן, זיך געבעטן בײַ אים. און דערנאָך? בוקערט איז געוואָרן אַלץ טרויעריקער, געקוקט אויף דער פֿינצטערער נאַכט, און כאָטש ער האָט געגלייבט, שטאַרק געגלייבט, אַז ס'איז דאָ אַ גאָט, איז ער זיכער געווען, אַז קיין וואַסער גלייבט נישט, קיין ווײַסער גלייבט נישט אין אים, גייט נישט אין זײַנע וועגן, און מיט געריכטיקייט קען מען אויף דער וועלט נישט פֿיל אויפֿטאָן. מעקלור נעמט צו אַלע גניבות, און דער גלח, מיסטער האַרפּער, עסט בײַ אים יעדן זונטיק מיטאָג. און דער גלח אַליין? אַלע וויסן, אַלע ווייסן, אַז ער האָט אין אַטלאַנטאַ נאָך אַ ווײַב, אַ שוואַרצע, מיט צוויי קינדער, און דאָ הערט ער נישט אויף צו פּרעדיקן, אַז נאָך 10 אין אָוונט זאָל זיך קיין איין יונגערמאַן מיט אַ מיידל נישט געפֿינען אויף די וועגן. און די שוואַרצע? ער האָט געציטערט, געשוואוירן נקמה צו נעמען. ער וועט זיי אָנלערנען, אונטערצינדן איינס בײַ איינס, אַוועקלאָזן ס'גאַנצע דאָרף מיט פֿײַער. ער האָט זיך געהערט דאָס הירזשן פֿון אַ פֿערד. בוקערט האָט גענומען די ביקס, זיך אַוועקגעשטעלט צווישן די קוסטן, אָפּגעשפּיצט די אויגן און געוואַרט. ס'איז געווען שטיל. בלויז זשאַבעס האָבן געקוואָקעט אין די זומפּן, בולטער געמאַכט די שטילקייט. ס'האָבן זיך גענומען הערן קולות, זיך דערנענטערט, דערנענטערט, געקומען פֿון אַלע זײַטן. דאָס קוואָקען האָט אים גערעגט, געשטערט צו הערן פֿון וואַנען די קולות קומען. ער איז געווען זיכער, אַז ער האָט געהערט דאָס וואָרט נעגער. נישט געוווּסט, צי אים האָט זיך אויסגעדאַכט, צי דער שׂונא איז טאַקע אַזוי נאָענט, אַז מיט אַ מאָל האָט ער פֿון זיך דערזען אַ הונט. דער הונט האָט זיך צוגעזעצט אויף די הינטישע פֿיס און זיך געקליבן אַ שפּרונג טאָן אויף אים. ער איז געווען גרייט אויסצושיסן, אינסטינקטיוו זיך אָבער געכאַפּט, אַז מיטן שיסן וועט ער זיך אַליין פֿאַרמסרן. אויסגעדרייט די ביקס, אָפּגעמאָסטן דעם הונט מיט דער הילצערנער זייט, אַז יענער האָט פֿאַרוואָרפֿן די פֿיס און אַרויסגעלאָזט אַ כאָרכל. ווײַטער? זאָל נאָך עמעצער האָבן אַ ריי? נאָך אַ בעלן האָבן מיר? איך קען ווײַטער לייענען, יאָ. זיכער, פֿאַר וואָס נישט? אַ דאַנק. ס'איז צוריק שטיל געוואָרן און בוקערט האָט געפֿילט, ווי ס'קלינגט בײַ אים אין די אויערן, אין מוח. ער האָט זיך אויסגעצויגן, ווי גרויס ער איז געווען, געקראָכן אויף אַלע פֿיר, אויפֿגעכאַפּט יעדן קלאַנג, יעדן שאָרך. די אויגן האָבן געברענט, דורכגעריסן ס'פֿינצטערניש. באַמערקט ס'קלענסטע בערגל מאָך, און אין גאַנצן האָט ער דערמאָנט, אין גאַנצן האָט ער דערמאָנט זײַנס אַן אור-זיידע, וואָס האָט זיך געגנבֿעט אויף אַלע פֿיר אויפֿן ברעג פֿון דער קאָנגאָ, וווּ פֿינקלדיקע שלאַנגען האָבן געצישעט און געבליצט מיט זייערע גרינע אויגן פֿון צווישן די הויכע פּאַלמען. ער האט אפגעמאכט אויפצוכאפן מיט דער ביקס איינעם נאכן צווייטן, נישט געבן זיינע אנגרייפער קיין געלעגנהייט אים צו באפאלן. ער האט זיך שוין געהערט, ער האט זיך שוין געהערט די טריט, עס האט זיך שוין געהערט די טריט פון די פערד, דאס טאפטשען אין די בלאטעס. בוקערט איז געווארן אומגעדולדיג, געווארט ס'זאל שוין עמעצער ס'זאל שוין עמעצער אונטערקומען, מיטאמאל האט א שיין ווארפער א שיין ווארפער אים פארבלענדט די אויגען, אויף א רגע בלינד געמאכט. דער געדאנק אז זיי האבן אים א לעבעדיגן האט אים ווי פאראליזירט און ער האט פון שרעק אויסגעשאסן. ס'איז נאך געווארן שטילער ווי פריער. דער אפקלאנג פון שאס איז געבליבן ביי אים אין די אויערן און ער האט דערהערט א שטימע. בוקערט, דאס בין איך, דער שעריף. כ'ווייס דו קענסט מיך שיסן, קענסט אויך שיסן מיינע דריי שוואגערס וואס זענען מיט מיר. וואס וועט דיר אבער וואס וועט דיר אבער אויסקומען? סוף כל סוף וועט מען דיר כאפן. דארף דיר נישט זאגן מיט וואס דאס שמעקט. פאלג מיך און גיב זיך איבער אין מיינע הענט. נישט ביים לעבן האט בוקערט אים איבערגעריסן. איך מיין אין די הענט פון געזעץ, האט דער שעריף ווייטער גערעדט. דאס געזעץ ווייסט נישט פון קיין ווייסע און קיין שווארצע, ביים געזעץ זענען אלע גלייך. איז אויב דו פילסט אז דו ביסט אומשולדיג, וועט מען דיך באפרייען און אויב אפילו וועסט זיין שולדיג, וועט מען דיך וועט מען דיך אויך דאס לעבן שענקען, ווייל מיט ווייל מיס מעקלור לעבט, הא? וואס זאגסטו? בוקערט איז געלעגן ווי אין היץ, די רייד פונען שעריף האבן אים צעמישט, אנגעלאזט רויך אין קאפ, און דער קוראזש איז פון אים אוועק. ער האט געפילט אז דאס איז דער גלייכסטער וועג, אז אויב דער שעריף וויל קען ער אים אוועקשיקען נאך אטלאנטא און דארט איז מעגליך ער זאל זיך דערשלאגען צו קריגען גערעכטיגקייט. וועל, וואס שווייגסטו? האט זיך ווידער געהערט דער שעריף'ס שטימע. גיב זיך אונטער איידער דער עולם קומט אן, דאמאלט וועט זיין שפעט. טאָ שווער זיך צו, האָט בוקערט זיך אויפֿגעשטעלט, אַז דו וועסט מיך נישט איבערגעבן אין זייערע הענט. איך שווער, האָט דער שעריף אויפֿגעהויבן אַ האַנט, אַז נאָך הײַנט בײַ נאַכט וועל איך דיך אָפּשיקן נאָך אַטלאַנטאַ. בוקערט איז אַרויס פֿון די קוסטן, ער האָט געלאָזן שטיין די ביקס און איז אונטערגעגאַנגען צום שעריף. אָט בין איך, אַרעסטיר מיך. ער האט באמערקט ווי דער שעריף האלט אנגעגרייט אפאר אייזערנע מאנשעטן, איז ער געווארן אנגעברויגעזט און זיך געפרעגט, דאס גייט איר מיך שמידן? יעס! כ'האב זיך דאך אליין איבערגעגעבן, צו וואס דארפט איר מיך שמידן? אזוי פירט זיך. דער שעריף האט פלינק אים געשלאסן די הענט, בוקערט האט געזען אז ס'קומען רייטערס, האט ער א נערוועזן דריי, האט ער א נערוועזן דריי, א נערוועזן א נערוועזן דריי, א נערוועזן דריי געטאן מיט די הענט, זיך דערפילט אומבאהאלפן, אומבאהאלפן און געליטן, צו וואס ער האט זיך אונטערגעגעבן. א מינוט צוריק איז ער נאך געווען פריי, זיך געקענט אפרעכענען מיט יעדן פון זיי און איצט קען אים יעדער באליידיגן, שלאגן. און ער אים און אים בלײַבט נאָר איבער צו טשירען מיט די ציין, ווי אַ הונט אויף אַ קייט. ער האָט זיך געכאַפּט, אַז ס'איז שפּעט חרטה צו האָבן, זיך געשעמט פֿאַר די יונגען פֿון דאָרף, וואָס ער, בוקאַט, וועלכער וואָלט געקענט בײַקומען פֿינף פֿון זיי, איז געשמידט און זיי אַלע זענען פֿרײַ. און דאָס, וואָס ער איז געווען געשמידט, האָט אים אַזוי דערשלאָגן, אַז ער אַליין האָט זיך דערפֿילט שולדיק, ערגער פֿון די אַרומיקע. די אַרומיקע, געוואַרט זיי זאָלן זיך נעמען אָפּרעכענען מיט אים און געווען זיכער, אַז ער וועט שוין פֿון די זומפּן קיין לעבעדיקער נישט אַרויס. Okay, איך מיין אז איצטער מעג סאשע האבן א ריי צו לייענען. סאשע איז דא? איין מינוט. יא? יא, יא. קענסטו איבערנעמען. אָט איז דער נעגער, אָט שטייט ער! זענען די רייטערס מיט געשרייען אַראָפּ פון די פערד און איינער האָט פון גרויס פרייד אויסגעשאָסען, הורעי פאַרן שעריף! הורעי! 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 איינציגווייז זענען די רייטערס אָנגעקומען, אַרומגערינגעלט דעם נעגער, אים געוויזען די שטריק, אויף וועלכע זיי וועלן אים הענגען, געשלאָגען מיט די פויסטען אין פּנים אַריין, און ער, אַ געשמידטער, אַ צעדאַמטער, האָט נאָך יעדן קלאַפּ צעמרוקעט מיט די אויגען, דאַכט זיך, געשמייכעלט און געוואַרט, מע זאָל אים ווידער שלאָגען. מעקלור איז אַראָפּגעפאַלען אויפֿן שעריף און גענומען קושען זיך צעוויינט, ער איז צוגעגאַנגען צום נעגער און אים אַ שפּיי געטאָן. איצט וועל איך זיך אפרעכענען מיט דיר. ער האט איינגעקוועטשט די פויסטן, איינגעבויגן דעם קאפ מיטן ברייטן קארק און ווי א צערייצטער ביק זיך א לאז געטאן צום נעגער. דער נעגער האט א הייב געטאן א פוס און מעקלור האט זיך איבערגעקייכלט. נעמט אים! נעמט אים! האט זיך געטראגן פון אלע זייטן. דער שעריף איז אריין אינדערמיט. בירגער און שכנים, געדענקט, איר האט מיר צוגעזאגט, איר האט מיר צוגעזאגט העלפן אים איבערצוגעבן דעם געזעץ אין די הענט. מיר זענען ס'געזעץ. א נעגער איז קיין מענטש ניט, א הונט. גערעכט. און א משוגענער דערשיסט מען. איך אפעליר אין נאמען פון געזעץ. נאך העכער געשריגן, גייט אריין אין מיין לאגער! צו וואס פארוואס צאלט מיר די רעגירונג? ס'געזעץ זאל אפגעהיט ווערן. איך ווייס עס טוט אייך כ'ווייס עס טוט אייך וויי, כ'ווייס אז מעקלור'ס הארץ בלוט, ער איז א טאטע. מיר זענען אבער פריער פאר אלעס בירגער פון די פאראייניגטע שטאטן, און ס'געזעץ פון די פאראייניגטע שטאטן דארף אפגעהיט ווערן, אז נישט וואס פאר א בירגער זענען מיר? אז נישט וועט איינער דעם צווייטן לעבעדיגערהייט אויפעסן, פריינד און שכנים. גייט אריין אין מיין לאגער, קיינער פון אייך וואלט אויף מיין ארט נישט בעסער געווען. איך אפעליר, העלפט מיר boys, האט מעקלור זיך לאז געטאן צום א לאז געטאן צום נעגער ביי וועמען די אויגען זענען געווען אנגעלאפן מיט בלוט, ס'מויל אפען ווי ער וואלט מיט די שארפע ציין זיך געוואלט פארטיידיגען. דער שעריף האט מעקלור'ן אפגעשטופט, האבן נאך עטליכע זיך א לאז געטאן. ס'איז געווארן א געשלעג, דער שעריף האט געשלאגן מיט זיין club רעכטס און לינקס, נישט צוגעלאזט צום נעגער. דער כעס ביים עולם איז געוואקסן. פארדראסן פארוואס דער שעריף נעמט זיך אן, שלאגט גאר. און מיטאמאל האט זיך ביי איינעם פון א קלאפ געלאזט בלוט פון קאפ, דאס איז גענוג געווען. מיט א געשריי האט זיך דער עולם א שפאר געטאן צום שעריף, אים אומגעווארפן, געטראטן מיט די פיס. ביז פארטאג האבן זיי געפייניגט דעם נעגער און מיט געזאנג אים געפירט אין דארף אריין. עמיצער נאך וויל האבן א ריי? דאנק. יא, יישר כח. יישר כח אלע וואס האבן שוין געליינט, איר ליינט וואונדערליך. נאָך אַ בעלן? זאָל איך האָבן אַ ריי? זיכער, אַ דאַנק. מאַך אַ עסק. Okay, איז מײַן ריי איצט. אין Burkham News, וואָס דערשײַנט איין מאָל אין וואָך, איז געוועזן אָפּגעדרוקט אויף דער ערשטער זײַט מיט גרויסע אותיות, הײַנט בײַ נאַכט, נאָך אַ געיעג פֿון 5 שעה, האָט מען אין די זומפּן געכאַפּט דעם נעגער, וואָס האָט פֿאַרפֿירט מיסטער מעקלורס טאָכטער. דער משפּט וועט פֿאָרקומען מאָרגן, זונטיק נאָך מיטאָג. איך מיין אז איך האב פארלוירן דעם ארט, אביסל העכער ביטע. יא יא יא, נאך א, אנטשולדיג. נאך נאך מיטאג. יא, ביים אינדיאנער בערגל, נישט ווייט פונעם בית עולם, אויפן זעלבן פלאץ ווי דער מערדער האט פארשלעפט זיין קרבן. מיר האפן אז קיינער פון אונזערע שכנים וועט נישט פארפעלן צו זיין אנוועזנד. די קאמיטע. באלד נאכמיטאג האבן די פארמערס אנגעהויבן צונויפצופארן זיך ארום דעם אינדיאנער בערגל. געקומען זענען זיי משפחהווייז, קורצע, ברייטבייניקע סקאטלענדער מיט ארומגעשוירענע בערדלעך און אנוואנצן, וואס האט זיי געמאכט אויסזען אז זיי האלטן זיך ביים פונאנדערניסן. ביינערדיקע ענגלענדער, גלאט געראזירט, מיט פארקוועטשטע ליפן, אלטע דייטשן מיט Uncle Sam's אויף די גאמבעס, מיט זייער פלאט דייטש, ווי זיי וואלטן איצט אריבערגעקומען עטליכע איטאליענער junk peddlers, הענדלערס מיט אלטווארג, האבן אנגעפאקט אין זייערע שמאלע וועגעלעך די ווייבער מיט די קינדער, אנגעהאנגען וויפיל גלעקלעך זיי האבן נאר געכאפט און פארפארן מיט א געפילדער. סלאוון וואס האבן געארבעט ביים פאקן פאמעראנצן זענען אנגעקומען אין זייערע היימישע בגדים. רעפארטערס פון די ארומיגע פאמיליען בלעטלעך זענען אנגעפארן אויף זייערע וועלאסיפעדן, חוצפה'דיג און וואוילעריש געלאפן צווישן עולם, פאפיר אין דער האנט און גענומען נאטיצן. מיט האלא פראפעסאר האבן זיי ארומגערינגלט דעם געוועזענעם אפטייקער, א זקן מיט ווייסע האר ביז איבער די אקסלען, מיט אן אפגעשאסענעם הוט, à la דזשארזש וואשינגטאן, און צופרידענע פארצייכנט אז דאס איז שוין די דרייסיגסטע לינטשעריי וואס דער פראפעסאר האט אויף זיין לעבן בייגעוואוינט. מיטן זאמדיגן וועג איז אנגעקומען דער שוסטער פון דארף, א מגשמות'דיגער איד. ער איז געווען פארשטויבט, דערשוויצט, זיך געאיילט און דערמאנט אז פונקט אזוי פארשמייעט האט ער געדארפט זיין אין דער אלטער היים ווען ער איז געלאפן נאך דער הסכמה זען ווי מ'מושטירט ס'מיליטער. מענטשן וואס האבן זיך כמעט נישט געקענט צונויפרעדן, זיך אויסגעמיטן ס'גאנץ לעבן, זיך פיינט געהאט, האבן מיטאמאל אוועקגעווארפן אלע פאראורטיילן, זיך מער נישט געטיילט אין אמעריקאנער, דייטשן, איטאליענער און סלאוון, פארגעסן אין דעם איינצלנעם ווי ער וואלט גארנישט עקזיסטירט, און זיך פאראייניגט. דאס איז די ווייסע ראסע זיך געקומען אפרעכענען מיט דער שווארצער. דער עולם איז געווארן אלץ גרעסער, זיך צעלייגט ארום דעם בערגל, געווארן אומגעדולדיג ווי אין א צירק, איידער די סצענע עפנט זיך. און אָנגעהויבן צו אַפּלאָדירן. עס איז געווען הייס. די באַנוול-פֿעלדער זענען געשטאַנען פֿאַרשטויבטע, די צעבליטע קעפּלעך געבויגן צו דער ערד. באַרג אַראָפּ האָט זיך געצויגן די cemetery, בית-עולם, אַרומגעצוימט מיט אַ ווײַסן שטיינערנעם פּלויט. די קבֿרים, וואָס זענען געלאָפֿן אין גלײַכע שורות, האָבן פֿון דער ווײַטנס זיך דערנענטערט. די ברייטע שטיינער האָבן אויסגעזען ווי אָפּגעקאַלכטע הײַזלעך, און די ווײַסע צלמים איבער זיי האָבן דערציילט וועגן רחמנות, וועגן געקרייצטן גאָט, וואָס רופֿט צו זיך די שוואַכע. מע פֿירט אים! מע פֿירט אים! האָט זיך געהערט פֿון אַלע זײַטן. ווער נאָך וויל לייענען? לייענען. ביטע. דער, דער עולם איז אויפֿגעשפּרונגען, זיך גענומען שטופּן נענטער צום בערגל, זיך געשטעלט אויף די שפּיץ-פֿינגער. בוקערט איז געגאַנגען גלײַך, געקוקט פֿאַר זיך, ווי ער וואָלט קיינעם נישט געזען. ער האָט אויסגעזען צו זײַן רואיק. נאָך אין דער זעלבער נאַכט, ווען ער האָט זיך איבערגעגעבן דעם שעריף און מען האָט אים אַהיימגעבראַכט אַ צעביילטן, אַ צעהרגעטן, איז אים באַפֿאַלן אַ שווערע מרה-שחורה. ער האָט אויפֿגעהערט צו מרה-שחורה. מרה-שחורה. יא, מרה-שחורה. ער האָט אויפֿגעהערט צו ציטערן, זיך מער נישט געבעטן מע זאָל אים שענקען דאָס לעבן, געווען גלײַכגילטיק צו די אַרומיקע, נישט געענטפֿערט אויף זייערע פֿראַגן. שעהן איז ער געזעסן אַ פֿאַרטראַכטער, און אַז ער האָט שוין יאָ עפּעס אַרויסגעזאָגט, איז דאָס נישט געווען דאָס, וועגן וואָס ער האָט געטראַכט, נאָר עפּעס אַ נאַרישקייט, וואָס עס איז אים גאָר נישט אָנגעגאַנגען. דער איינציקער, וועמען ער האָט געענטפֿערט, איז געווען דעם דער גלח. ער האָט זיך געפֿילט בעסער אין זײַן קעגנוואַרט, אים געבעטן ער זאָל אים ליינען ווי מען האָט געקרייצט יעזוסן. און אַז דער גלח האָט געלייענט איז די מרה-שחורה אַוועק און זײַן פּנים האָט געגלאַנצט מיט אַזאַ פֿעטער שוואַרצקייט, אַז עס האָט אויסגעזען, אַז אויב מע וועט אײַנשנײַדן די הויט, וועט רינען שוואַרץ בלוט. איצט, אַז ער איז צוגעקומען צום בענקל, האָט ער זיך אָפּגעצלמט, געוואָרפֿן אַ בליק אויפֿן עולם, און די רואיקייט פֿון זײַן פּנים איז פֿאַרשוווּנדן. ער האָט כּמעט אַלעמען דערקענט. אין איין רגע אָנגערופֿן צענדליקער נעמען, זיך געוווּנדערט מיט וועמען דער פּאָסטמײַסטער שטייט. אָ, ער קען אים! האָט נאָך פֿאַרגעסן זײַן פֿאַמיליע. איצט די לעצטע וואָך האָט זיך דער מאַן געקויפֿט אַ נײַע אַ נײַע מאַשין, אויטאָמאָביל, באַצאָלט 3000 דאָלאַר. בוקערט האָט זיך נישט געקענט באַפֿרײַען פֿון דעם פֿון דעם פֿאַרגעסענעם נאָמען, ווי פֿון אַ פֿאַראַקשנטער פֿליג, געזען פֿאַר זיך דעם 3000 דאָלאַרדיקן אויטאָמאָביל, געזען די גאַס און דאָס הויז, וווּ דער מאַן וווּ דער מאַן האָט געוואוינט, זיך אָבער נישט געקענט דערמאָנען זײַן נאָמען. געליטן דערפֿון. זיך ווײַטער אָנגעשטרענגט, ווי דאָס וואָלט געווען די וויכטיקסטע זאַך, וואָס האָט אים איצט אינטערעסירט. די מענטשן, וואָס האָבן בוקערטן געבראַכט, האָבן זיך געהאַלטן אין איין פּאָרן. זיי האָבן אַראָפּגענומען פֿון אויטאָמאָביל קעטן, שטריק, אַן אײַזערנער שטאַבע, געפֿלאָכטענע קאָשיקלעך מיט נאַפֿט. וווּ איז האָלץ? האָט איינער געפֿרעגט. טאַקע, וווּ איז האָלץ? איז אַ צווייטער געבליבן שטיין מיט אַ צעעפֿנט מויל. לאָז עמעצער צופֿאָרן צום וועלדל און ברענגען. איצט גיין פֿאָרן? וועט מען פֿאַרשפּעטיקן. מאַכט עס שנעל, חבֿרה! פֿינף יונגען זענען אַרויף אויפֿן אויטאָמאָביל און מיט אַ פֿײַף פֿאַרשוווּנדן. די שׂימחה איז אָפּגעריסן געוואָרן. דער עולם האָט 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 דערעסן צו קוקן האָט דערעסן צו קוקן אויפֿן נעגער. זיך איינציקווײַז גענומען צעזעצן אין שאָטן, אַרויסגענומען סענדוויטשעס און געגעסן. יא. ווער נאך? יא, נאך עמיצער וויל לייענען? איבערנעמען? נאך א בעלן? איך קען נאכאמאל ליינען. ביטע, זייער זייער גוט. יא. איך וואלט זיך מיט אים נישט געוואלט טרעפן איינער אליין ביינאכט, האט איינער געוויזן אויף בוקערטן. דו מיינסט ווייל ער איז אזוי הייך מוז ער זיין שטארק? ווי שוואך ער איז וואלט איך געגעבן א פינפערל זאלסט אים ארויסווארפן אויף א fight. הא הא דער נעגער וואלט אזעלכע פינף ווי דו בייגעקומען. ס'וועט זיין א שווערער job boys וואס אים אפצובראטן האט זיך איינער צולאכט, ביי א גוט פייער וועט פון אים אין 20 מינוט קיין זכר נישט בלייבן. קיין זכר נישט בלייבן. קיין זכר נישט בלייבן. כ'וועט אז ס'וועט נעמען איבער א האלבע שעה. אין וויפיל? 2 צו 1. Alright. און דעם שעריף האבן זיי גוט צוגעקלאפט. הא, האט איינער אריינגעווארפן, ער ליגט צו בעט. גוט אזוי. ער האט שוין געהאט צופיל פעפער אין דער נאז. וועט פארזאגן א צענטן זיך אנצונעמען פאר א נעגער. וואס וועלן מיר זיך דא פרעגלען? קומט זיך צוזעצן הינטערן בוים, דארט איז קילער. האלא, הערי, וואו איז דער טאטע? האט דער שוסטער א קלאפ געטאן ליוויי'ס בחור'ל אויף דער פלייצע. קענסט נישט מיין אלטן? ער איז צעדרייט, כ'האב היינט געהאט אן argument מיט אים. האט הערי געשמייכלט. ער סטראשעט אונז איבערצולאזן אין ביורק און אליין וועט ער זיך באזעצן אין ניו יארק צווישן אידן. לויט אים דארף מען ס'גאנצע דארף לינטשן, נישט דעם נעגער. ווי געפעלט דיר? הא הא הא. וואס מיינסטו? האט דער שוסטער ארויסגעדרוקט דעם שטייפן קאפעליוש און געווארפן פילאזאפיש, צו פארברענען אפילו א שווארצער דארף מען האבן א לב. נאר גוים קענען עס. ביסט אזא גרינהארן ווי מיין אלטער, האט הערי אים א לאך געטאן אין פנים אריין. דער שוסטער האט ארויפגעלייגט אויף הערי'ס קאפ זיין צעיורענע האנט, אז יענער האט זיך אזש פון אומבאהאלפנקייט איינגעבויגן, אים אנגעקוקט מיט ביטול, גארנישט געענטפערט און פארשוואונדן צווישן עולם. א גרינהארן האט הערי נאכגעקוקט. ער רעדט מיט סעקסטאן, האט זיך עמעצער אנגערופן. ווער? דער נעגער? וואס וויל ער? איך ווייס נישט, ער וויל מען זאל אים געבן א ביבל, Bible. פארן טויט ווערן זיי פרום. ניין, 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 טאקע ביבל. דו ביסט גערעכט דאס ערשטע מאל. ער וויל מען זאל אים געבן א ביבל, אזוי זאגט ער וויל מען זאל אים געבן א ביבל. פארן טויט ווערן זיי פרום. מען זאגט אז דער גלח איז ביי אים געווען א גאנצע נאכט. ער דארף אונז דאנקבאר זיין. באלד וועלן מיר אים שיקן אין גן עדן אריין. בוקארט האט אנידערגעקניט און אויפן קול גענומען לייענען פון הייליגן דזשאן. דער עולם וואס האט געהאלטן אין איין שפאסן איז געווארן נייגעריג, אויפגעהערט צו טומלען און זיך איינגעהערט. בוקערט'ס שטימע וואס האט אין איין אנהייב געציטערט איז געווארן זיכער, העכער, געקלונגען איבערן פעלד. איך זאל ווייטער גיין? אדער נאך עמיצן? עמיצער וויל לייענען פון דעם בוך? בוך פֿון התגלות פֿון דעם ברית חדשה, פֿון וואַנען דער ציטאַט קומט? עמעצער איז נײַגעריק דאָס צו לייענען אויף אַ קול פֿאַר אונדז? אַ שענעם דאַנק, נישט איך. ביטע. נישט נישט איך. נישט דו. וועלכע בעלן האָבן מיר? זעלטן וואָס מע קען לייענען פֿון דעם בוך אויף ייִדיש. Okay, איך וועל לייענען. ביטע. און איך האָב געזען, ווי אין הימל האָט זיך אַ טיר געעפֿנט, און די ערשטע שטימע, וואָס האָט גערעדט צו מיר, האָט געקלונגען ווי פֿון אַ טרומפּייט, וואָס רעדט צו מיר און זאָגט, קום אַרויף צו מיר, און איך וועל דיך וועל דיר ווײַזן זאַכן, וואָס וועלן געשען שפּעטער. עס איז געווארן שטיל ווי א גאטעסדינסט, ווי א גאטעסדינסט. Okay. דער עולם איז געשטאנען אויף דער אויף די שפיץ נעגל, זיך איינגעהערט און פאר די אויגן האט זיך געבלייכט א פארגליווערטער cemetery, וואו די ווייסע צלמען האבן געצאמט און אפגעטעמפט דעם קלענסטן פארלאנג. די עלטערע farmers האבן זיך שלעכט געפילט, אויסגעמיטן איינער דעם צווייטנס בליק. בוקערט, וואו בין איך? בוקערט, בוקערט'ס שטימע האט געקלונגען אלץ העכער און קלארער, די אויגן געווען צום הימל ווי א הייליגער. אזוי האבן געמוזט אויסזען די ערשטע קריסטן ווען זיי זענען געשטאנען פאר די שייטער-הויפנס. דער עולם האט מיט אמאל זיך גענומען ארומקוקען, פארגעסן אן בוקערטן, און איינער האט גענומען פרעגן דעם צווייטן, וואס איז דער מער? וואס איז דארט? צווישן דעם עולם איז געשטאנען א נידריגער מאן, וועמענס אויפגעהויבענע פויסטן האבן זיך בלויז ארויסגעזען און זיין שטימע האט געקלונגען טעמפ און פייכט, ווי פון א קבר ארויס. קריסטן זייט איר? אויב איר זייט קריסטן איז א חרפה צו זיין א קריסט, בין איך קיין קריסט נישט. דער עולם האט אויפגעציטערט, די אויגן זענען געווען שטאר, די מיילער צעעפנט, און אינגאנצן האבן זיי אויסגעזען ווי פון ווייכן ליים אויסגעקנאטן, און יעדע האנט וואלט געקאנט די מאסן בייגן איבערקנעטן. דער אויטאמאביל מיט האלץ, וואס האט זיך באוויזן אויפן זאמדיגן וועג, איז גענוג געווען אז דער אז דער נאר-וואס איינגעדרעמלטער פארגעניגן צו פייניגן א שוואכערן זאל זיך צוריק אויפוועקן, און פון אלע זייטן האבן זיך געהערט קולות, וואס וויל ער דער Yankee? ווער דארף אים דא? לאז ער גיין נאך באסטן. ווען נישט די פארדאמטע Yankees וואלט צו דעם עולם נישט צו דעם אלעס צו דעם אלעם נישט געקומען. זיי האבן באפרייט די נעגערס. לאזן זיי זיך משדן זיין מיט די שווארצע. דערווייל איז אנגעלאפן דער אויטאמאביל, מען האט גענומען קלאפן די שטארבע טיף אין בערגל אריין, געקלאפט מיט שווערע האמערס וואס האבן פארהילכט די ווערטער פון הייליגן דזשאן. די שטאבע האט מען אנגעלייגט מיט שטיינער, צעלייגט דאס האלץ, און א האלב טוץ מענטשן זענען אונטערגעגאנגען זענען אונטערגעגאנגען צו בוקערטן. פארטיג? בוקערט האט זיך פאמעליך אויפגעשטעלט, זיי אנגעקוקט ווי ער וואלט נישט געוואלט פארגעסן זייערע פענעמער, גענומען רייסען פון הייליגן דזשאן א בלאט נאך א בלאט, זיי געטיילט דעם ארומיגן עולם. א שוידער איז ביי אלעמען דורכגעפילט אז ווען עמיצער שטעלט זיך איצט פאר אים איין, וואלט זיך ביי קיינעם קיין האנט נישט געהויבען. זיי וואלטן זיך צופארען אהיים. א שווערע, דריקענדיגע שטילקייט האט זיך געלייגט איבער אלעמען. דא און דארט האבן זיך אייניגע פארמערט. פֿאַרמערס, פֿאַרמערס, האָבן אייניקע פֿאַרמערס דורכגעשטופּט. דאָס וואָרט אין דער גאַנצער נאַראַטיוו. יאָ, האָבן זיך אייניקע פֿאַרמערס דורכגעשטופּט מיט די עלנבויגן צווישן עולם, פֿון פֿאַרדראָס געשאָלטן, געשפּיגן און זיך געלאָזט גיין אַהיים. אַנדערע זענען אַנדערע זענען פֿאַרשוווּנדן מיט זייערע אויטאָמאָבילן. דאָס האָט געווירקט אויפֿן עולם, אים געמאַכט נערוועזער. נערוועזער. די אָנפֿירער האָבן עס דערפֿילט, זיך איבערגעשראָקן, אַרומגערינגלט בוקערטן, ווי זיי וואָלטן מורא געהאַט, מע זאָל אים נישט אַרויסרײַסן, און אָנגעכמורעטע צוגעשטאַנען און אָנגעכמורעטע צוגעשטאַנען צו אים. פֿאַרטיק? בוקערט האָט ווידער אַנידערגעקניט, אַ ווײַלע תּפֿילה געטאָן, געקוקט אויף אַ קליין ווערעמל, וואָס איז געקראָכן לעבן זײַנע קניען, עס אַוועקגעשאַרט, ווי עס וואָלט מורא, ווי ער וואָלט מורא געהאַט, מע זאָל עס נישט צעטרעטן, און אַ רואיקער זיך אויפֿגעשטעלט. ס'האָט אויסגעזען, אַז ער באַגרײַפֿט נישט וואָס שטייט אים פֿאָר. ער איז צוגעגאַנגען צום בענקל, זיך אָנגעשפּאַרט מיט די פּלייצעס אָן דער אײַזערנער שטאַבע, שטום און גלײַכגילטיק געקוקט אויפֿן עולם, אויף די מענטשן, וואָס פּאָרען זיך אַרום אים. Okay, דיינו for me. Okay. זאָל איך איבערנעמען צו דעם סוף? יאָ. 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 אַ האַלב טוץ מענטשן האָבן אים צוגעבונדן צו דער שטאַבע, געדרייט און געקניפּט שטריק און קייטן אַרום זײַן קערפּער אַזוי, אַז ער איז געבליבן שטיין בײַ דעם אײַזן ווי אַן אויסגעהאַקטער. מע האָט אים אַרומגעלייגט מיט שטיקער האָלץ, טרוקענע צווײַגן און אַלץ באַגאָסן מיט נאַפֿט. דער עולם האָט זיך אַ שפּאַר געטאָן פֿון די פּלעצער, געוואָלט בעסער זען, אַרויפֿגעקראָכן אויף ביימער, אויף אויטאָמאָבילן. טאַטעס האָבן אויפֿגעהויבן די קינדער, מענער האָבן געהאַלטן זייערע ווײַבער אויף די אַקסלען און מיט אײַנגעהאַלטענע אָטעמס געוואַרט וואָס ס'וועט געשען. מעקלור, אָנגעטאָן יום-טובֿדיק, איז אונטערגעגאַנגען מיט ווירדע און נישט אויפֿגעהערט איבערצוחזרן, איך דאַנק גאָט, וואָס ער האָט מיר געהאָלפֿן קריגן גערעכטיקייט פֿאַר מײַן אָרעמער טאָכטער. כ'דאַנק גאָט. בוקערט אויסגעלאָשענע אויגן האָבן זיך אַ צינד געטאָן. ס'בלוט האָט זיך אַ שפּאַר געטאָן אין די שלייפֿן אין קאָפּ איז געוואָרן לופֿטיקער, האָט אים אַזאַ ליכטיקייט אַרומגענומען, אַז ער האָט אַרומגעכאַפּט דעם גאַנצן עולם. אָן אַ צאָל געשעענישן האָבן זיך אָפּגעצייכנט אין איין רגע, אַלע אַזוי בלוט-קלאָר, מיט אַלע קלייניקייטן. בולט, זיי מיר מוחל, יא, אזוי בולט קלאר, מיט אלע קלייניקייטן און הינטער די קלייניקייטן האט זיך געצויגן ווי אין חלום א פארווייטיגטע גלייכקייט, ארויסגעקוקט פון צווישן די געשעענישן ווי פון א באהעלטעניש איינגעקרעמפט דאס הארץ און יעדעס מאל אריינגערוימט קערי. קערי. מעקלור האט אנגעצונדען א שוועבל און עס צוגעטראגן צו די צווייגן. אוּ-אַ איז דורך אין דער לופט ווי א ווינט וואלט געווייעט, און דער עולם האט זיך נענטער א שפאר געטאן. איבער א רגע האט זיך בלויז געזען א בלוי פלעמל. באַלד האָט דער נאַפֿט זיך צעפֿלאַקערט, פֿונקען האָבן זיך צעשאָטן, האָלץ האָט גענומען קנאַקן. אין איין אויגנבליק האָבן זיך בוקערטס הויזן אָנגעכאַפּט און ס'האָט זיך געהערט אַ סמאָליע פֿון פֿלייש. ער האָט צומאָל קיין קרעכץ געטאָן. די פֿלאַמען זענען פּאַמעלעך געקראָכן איבער זײַנע קליידער, פֿונקען האָבן זיך אַ שפּאַר געטאָן פֿון אַ געדיכטן גרויסע וואָלקן רויך, בוקערט. האָט אַ דריי געטאָן דעם קאָפּ און אין זײַן צונויפֿגעקראָטשעט פֿאַרווייטיקט פּנים, געקאָרטשעט פֿאַרווייטיקט פּנים איז געווען עפּעס אַ מילדקייט. מיט אַ מאָל האָט ער זיך גענומען קאָרטשען הינטער די שטריק, זיך אַ צי געטאָן, עטוואָס אַוועקגערוקט דעם קאָפּ פֿון וואַקסנדיקן פֿײַער און צום ערשטן מאָל זיך צעשריגן, אוי, מײַן גאָט! מענטשן, לאָזט מיך אָפּ! כ'האָב אײַך עפּעס צו זאָגן! איך בעט אײַך, לאָזט מיך אָפּ! אוי, מײַן גאָט! מיט פֿאַרקוועטשטע פֿויסטן, די ווײַס-שרײַענדיקע ציין אײַנגעביסן אין די ליפּן, וואָס האָבן אויסגעזען ווי אַ פֿאַרבלוטיקטער וווּנד, האָט ער זיך געדרייט, געקאָרטשעט, באַוואויגן מיט יעדן גליד, מיט יעדן מוסקל, געקרעכצט. ער האָט זיך צעשריגן מיט אויפֿטרייסלענדיקע קולות. די מוסקלען אויף די הענט, אויף דער ברוסט האָט זיך אָנגעצויגן ביז צום פּלאַצן. די אויגן, בלוטיקע, זענען געקראָכן פֿון קאָפּ, און די געשרייען זענען פֿאַרהילכט געוואָרן פֿון ווילדן המון, מע דאַרף מיט אַלע אַזוי טאָן! אַ לעסאָן! אַ לעקציע! ער וועט שוין מער קיין ווייס מיידל נישט באַפֿאַלן. פֿילסט? האָט איינער אַ שניף געטאָן און זיך באַלעקט. האַ-האַ, טאַקע, סמאַליעט, אַ חזר! מעקלור איז געווען באַרוישט, זיך געוואַקלט פֿון גליק. ער האָט אַראָפּגעוואָרפֿן דעם ראָק, זיך גענומען קלאַפּן מיט די פֿויסטן אין דער ברוסט, לײַכט לײַכט אַפֿערגעוואָרפֿן די פֿיס און הייזעריק געזונגען. דער עולם האָט אונטערגעכאַפּט. אַן עלטערער קצבֿ האָט זיך האָט זיך האָט זיך אים געוואָרפֿן אין די אָרעמס. זיי האָבן זיך געקושט, זיך אויסגעצויגן אויף דער ערד און זייערע צעהיצטע קערפּערס האָבן זיך געקאָרטשעט אויפֿן גראָז. דער עולם איז געוואָרן ווילד, זיך אַרומגעכאַפּט, געשריגן, ווי ער וואָלט מיט אַ מאָל זיך געוואָלט באַפֿרײַען פֿון עפּעס פֿרעמדס, וואָס איז געהאָנגען ווי אַ קייט אַרום זײַנע פֿיס, און ס'האָט אויסגעזען, ווי דאָס געצנדינערײַ האָט נאָך אַ 2000-יאָריקן שלאָף זיך צוריק אויפֿגעכאַפּט אינעם מענטשן, נעמט נקמה פֿאַר די אויסגעצערטע קערפּערס, געשמיסענע לײַבער, וויל אויסרײַסן מיטן וואָרצל די דורות פֿון צוריקגעהאַלטנקייט. האָט מען דעם געקרייצטן גאָט וואס האט מיט דעם כישוף-ווארט רחמנות צעבראכן די אלטע געטער, זיך געראנגלט מיט אויסגעלאסנקייט און זינד, צוריק ארויפגעזעצט אויף דער שטארבע און די אונטערגעצונדן. בוקערט בוקערט'ס געשרייען זענען געווארן שוואכער, ווי די כוחות וואלטן אים פארלאזן. דער קאָפּ, ווי פֿאַרחלשט, איז געלעגן אויף דער ברוסט. ער האָט נישט געשאָלטן, בלויז געקרעכצט און זיך געבעטן, מענטשן, האָט רחמנות, דערשיסט מיך! מענטשן! קיינער האָט זיך נישט צוגעהערט. פּלוצלינג האָט דער שטריק, וואָס איז געווען אַרום די אַקסלען און דער ברוסט, זיך איבערגעברענט און נאָכגעלאָזט. די קייט האָט זיך אַראָפּגעגליטשט פֿון די אָרעמס און ער האָט זיך אויסגעגלײַכט, געשטעלט עטלעכע טריט און זיך אַ ריס געטאָן. שטיקלער ברענענדיקע קליידער זענען געפאלן דא און דארט. דער ווילדער המון האט עס נישט דערווארט און זיך אפגעדרוקט, אפגערוקט אויף צוריק. א שרעק. אַז דער ברענענדיקער שמועס קען יעדן מינוט זיך באַפֿרײַען און אַרײַן צווישן עולם, האָט יעדן אַרומגענומען. די פֿרויען און קינדער האָבן אָנגעהויבן שרײַען, זיך געשאַרט צו די מענער. די קייט אַרום די פֿיס האָט בוקערטן צוריקגעהאַלטן. מיט צעשפּרייטע הענט איז אין גאַנצן אין פֿלאַמען האָט ער זיך אַ לאָז געטאָן צום המון, זיך איבערגעקייקלט און געבליבן ליגן אָן אַ זייט פֿון פֿייער. דער קאָפּ איז געלעגן נידעריקער ווי די פֿיס. פֿאַר אים איז ביסלעכווײַז אַלץ אָפּגעשטאָרבן, צעשוואומען. בלויז אין די אויערן האָט טעמפּ געקלאַפּט, ווי מע וואָלט געשמידט מיט שווערע האַמערס שטיקער בליי. דאָס קלאַפּן האָט זיך דערווײַטערט, דערווײַטערט, גענומען שווימען פֿאַר די אויגן, ווי פֿײַערדיקע רינגען. אים אַרומגעװיקלט. ער האָט דערזען די מוטער איבער זיך, מיט אַן אומגעהײַערטע שנעלקײט גענומען מיט איר פֿליִען. די פֿלאַמען נאָך אים. ער האָט געעפֿנט דאָס רעכטע אױג, געזען װי די מענטשן שטײען מיט די פֿיס אַרױף און אַ װײַלע געבליבן אַזױ ליגן. די פֿלאַמען האָבן אים אײַנגעהילט, געקנאַקט, ווי מען וואָלט אויף זיי געגאָסן אייל, און די לופֿט איז פֿול געווען מיט סמאַלינעס. דער המון איז זיך פֿונאַנדערגעפֿאָרן אַרום דעם צעברענטן פֿײַער, וואָס האָט זיך דאָ און דאָרט צעפֿלאַקערט אויף אַ רגע און געזונקען, האָבן זיך יונגע אַרומגעדרייט, געשאַרט מיט שטעקנס אין אַש, געזוכט פֿאַר אַ זכר, ווער אַ צאָן, ווער אַן אָפּגעברענטן ביין, די קומענדיקע דורות זאָלן זען, אַז זייערע פֿאָטערס זענען געווען בראַווע אַמעריקאַנער. די זון האָט זיך גענומען זעצן. אַרום איז געווען שטיל. די שטילקייט פֿון אַ בית-עולם, ווען מע פֿאַרשיט אַ פֿרישן קבֿר און די יללות הענגען נאָך אין דער לופֿט. פֿון וואַלד זענען אָנגעפֿלויגן קראָען, געשפּרייזט מיט צעעפֿנטע שנאָבלען אַרום דעם טליִענדיקן בערגל, געקראַקעט און געוואַרט ס'זאָל אויסגעלאָשן ווערן. עס האָט זיך געהערט אַ פֿאַרשטיקטע ברומערײַ, ווי די ערד וואָלט אַרויסגעלאָזט די אײַנגעזאַפּטע געשרייען און קולות, און די צלמים אויף דער סעמעטערי זענען געשטאַנען פֿאַרפֿלאַמטע אונטער דער פֿאַרגייענדיקער זון. דערציילט וועגן געקרייצטן גאט וואס רופט צו זיך די שוואכע. פראגעס? באמערקונגען? ווי אזוי איז אפאטאשו'ס ווערק דאס געווארן אויפגענומען פון דער פון אידישע ליינער און פון די וועלט? ער איז לעבנסלאנג געווען זייער א פאפולערער שרייבער אי אין אמעריקע אי אין אייראפע אי אין ראטנפארבאנד. אומעטום וואו מען האט געליינט אידיש האט מען אים געליינט. מ'האט ארויסגעגעבן אין 1923 א גאנץ באנד, מערסטנס פון זיינע סקיצעס און פעליעטאנען און דערציילונגען פון דער צייטונג, מיט דער לאנגער דערציילונג דא, איז לינטשעריי געווען די ערשטע נומער אין דעם באנד פון 1923 וואס מ'קען אראפלאדן פון ביכער צענטראלע. איז איך מיין אז דאס איז אנגענומען פאר זייער א וויכטיגע אויפטו ביי אידיש שפראכיגע לייענערס. יא, און איז ער געווען איינער? ס'זענען געווען אנדערע שרייבער וואס האבן געשריבען וועגן דעם? ביי מיר איז עס א איבערראשונג. עטלעכע פּאָעטן האָבן געשריבן לידער וועגן לינטשערײַ, עטלעכע אַנדערע האָבן גענוצט אימאַזשן פֿון לינטשערײַ אין משך פֿון זייערע באַשרײַבונגען. אָבער אָפּאַטאָשו האָט געשריבן דאָס לענגסטע און דאָס פּרטימדיקסטע באַשרײַבונג פֿון אַ לינטשערײַ אין דער ייִדישער ליטעראַטור. יא. ס'קומט אים, ס'קומט אים פאר דאס באשרייבן. און ער האט זיך דערוואוסט וועגן די פרטים פון וואס עס איז, וואס ער זיך, איך בין אזוי איבערגעראשט אז אז דאס פארברענען נישט, לינטשעריי האב איך געהערט, אבער אזא פארברענעניש פון א מענטשן? דאס איז געווען אפט מאל, נישט אלעמאל, נאר אפט מאל א טייל פון דעם ספעקטאקל. אז עס איז דא וואס צו זאגן און וואס צו באמערקן, עס איז נישט גענוג צו הרג'נען דעם קרבן, מען האט געדארפט אים איבערהרג'נען, מען דארף, מען האט געדארפט אים הרג'נען פון דאס ניי, מען האט געדארפט הרג'נען דעם מענטש און דערנאך דעם מת הרג'נען צום צווייטן מאל. עס איז עפעס אזוי צו זאגן איבערגעפירט, איבערגעהיפערט, איבערגעטריבן אין דעם אופן טייטן דעם מענטש. עס איז עפעס וואס אויסצוטייטשן, וואס באטייט עס? עס איז נישט געווען גענוג צו הרג'נען דאס מענטש נאר צו צושטערן דעם געשטארבענעם מענטש א צווייט מאל. עס האט צו טון מיט אסאך עניינים. איך מיין אז פון איין זייט קען מען זאגן עס האט צו טון מיט דער גאנצער ארויס פון דער ראמען פון יוריספרודענץ אופן אין וועלכע מען האט דערהרגעט דעם מענטש. דאס הייסט, דער אופן הרג'נען דעם שווארצן איז א טייל פון דער ווייסער סופרעמאטיזם. מיר האבן אבסאלוט שליטה. דאס דערהרג'נען אן אפרא-אמעריקאנער איז עפעס ארויס פון די ראמען פון געזעץ. עס איז נישט דא קיין געזעץ קעגן אפרא-אמעריקאנער, עס איז דא דער אבסאלוטער מאכט פון די ווייסע איבער די שווארצע. מיר מעגן זיי הרג'נען און ווידער דערהרג'נען. דאס איז א טייל פון דער סימבאליק פון א לינטשעריי. יא, עס איז דא אן איבערגעטריבענער געוואלד צו דעם אופן אין וועלכע מען האט געהארגעט דעם מענטש, וואס איז פארבונדן מיט אן איבערגעטריבענעם מורא און שרעק פאר דעם אפרא-אמעריקאנער אליין. עס איז דא עפעס זייער טיף פסיכאלאגיש אין וואס דער טאט פון לינטשעריי האט באטייט וועגן וויאזוי די ווייסע אמעריקאנער האבן באגריפן די אפרא-אמעריקאנער. דאס הייסט אז פראגעס פון שולד און יושר און אומשולדיגקייט און געזעץ זענען פשוט נישט שייך די לאגיק פון לינטשעריי. און אין דעם מיין איך, לויט מיין מיינונג, אז אפאטאשו מאכט א טעות אין באשרייבן בוקערט ווי שולדיג אין דאס פארברעכעניש אין וואס מ'האט אים באשולדיגט. ווייל א לינטשעריי האט נישט צו טון מיט ווער איז שולדיג און ווער איז אומשולדיג, א לינטשעריי האט צו טון אין ווער האט מאכט און ווער האט נישט קיין מאכט. דאס איז די אמת'ע לאגיק, דער אמת'ער אויסדרוק פון א לינטשעריי. און אויף אזוי ווייט ווי דאס האט אפאטאשו לאו דווקא פארשטאנען. ער האט פארשטאנען זייער אסאך, ער האט געזען זייער אסאך, און ער האט באשריבן זייער אסאך, אבער עס זענען דא באגרעניצונגען צו זיין פערספעקטיוו. יא, איך האב א פראגע מכח דאס וואס דו זאגסט. דאס די טאכטער, צוויי מאל אין דער מעשה האב איך געהערט מ'האט דערמאנט קערי. וואס קערי איז דאס מיידל? קערי איז זיין שוועסטער וואס מעקלור האט פארגוואלדיגט, האט געווען, און בוקערט האט גענומען נקמה אויף מעקלור'ס טאכטער. גאַנצע אויסטויש צווישן ווײַסע און שוואַרצע. דער ווײַסער האָט פֿאַרגוואַלדיקט, האָט מאנס געווען דאָס אַפֿראָ-אַמעריקאַנער מיידל, און דער אַפֿראָ-אַמעריקאַנער האָט גענומען נקמה פֿון דעם ווײַסנס מיידל. אָ, זײַט אַזוי גוט, פֿון וואַנעט האָט איר דאָס? דאָס איז באַשריבן געוואָרן אין די ערשטע זײַטן פֿון דער דערציילונג. Okay, איך האָב עס נישט געכאַפּט. איך האָב עס נישט געכאַפּט. Okay. מאַרק? יאָ, ביטע. עס איז אינטערעסאַנט וואָס ער דערמאָנט סלאַוון און דייטשן, פּלאַטדייטשן און אַלערליי עטנישע גרופּעס, אָבער נישט קיין יידן. Well, טעכניש זענען דא צוויי אידן אין דער גרופע, אבער די ראלע וואס די אידן שפילן איז זייער אמביוואלענט. זיי זענען דארטן, אבער אויף וויפיל מיר זעען נעמען זיי נישט אנטייל אין וואס קומט, זיי זענען אנקוקערס. איך מיין אז דאס איז איינע פון די סאפיסטיצירטסטע מאמענטן פון דער גאנצער דערציילונג. דאס איז וואו אפאטאשו דערקענט וואס עס מיינט צו זיין א ווייסע אמעריקאנער. ער איז א סלאוו, ער איז פון איטאליע, ער איז פון שאטלאנד, ער איז א פלאטדויטש. זיי פארגעסן זייער עטנישקייט און ווערן ווייסע אמעריקאנער ווען זיי נעמען נקמה קעגן די אפרא-אמעריקאנער. און דער געדאנק איז וואס מיר וואלטן געזאגט אין אונזער היינטיגע לשון, א ביישפיל פון ווייסע פריווילעגיע. און וואס אפאטאשו ווייזט אין דער סצענע, די אידן מעגן געניסן פון ווייסע פריווילעגיע, אבער זיי זאלן נישט, זיי זאלן זיך האלטן פון דער ווייטנס פון אזא אומבאגרעניצטע צוטריט צו דער פריווילעגיע פון ווייסקייט וואס די פלאטדויטשן און די שאטלענדער און די אירלענדער און די איטאליענער און די רוסן און די פאליאקן און זיי אלע, זיי אלע פארלירן זייערע ווארצלען אין דער פארגאנגענהייט. זיי פארגעסן פון וואנען אין אייראפע זיי זענען געקומען, עס מאכט מער נישט אויס, עס מאכט נישט אויס אז איך בין אין אונגארן און דו ביסט א דייטש און מיר דארפן זיך פיינט האבן, מיר זענען איצטער ווייסע אמעריקאנער. אפאטאשו, צוזאמען מיט די אנדערע כלל-טוערס, זשורנאליסטן און שרייבערס פון זיין דור, האבן נישט געוואלט אז אידישע אימיגראנטן זאלן ווערן אלרייטניקעס, זאלן ווערן ווייסע אמעריקאנער. און עס איז וויכטיג צו וויסן, האט משה לייב האלפערן געשריבן א וואונדערליך ליד, ס'איז נישט אויף דער טעמע, האט ער געשריבן אנדערע לידער מיט אימאזשן פון אומ'יושר'דיגקייט, אבער איין ליד וואס ער האט געשריבן אין סאמע אנהייב פון זיין קאריערע האט דעם ענגלישן טיטל Watch Your Step. Watch your step, היט זיך. און דאס איז אן אנזאג צו דעם גאנצן דור פון אימיגראציע, היט זיך, האלט זיך איין. מיר געפינען א גאלדענע מדינה, מיר געפינען אן ארט וואו אידן האבן געלעגנהייטן וואס מיר האבן קיינמאל נישט געקענט פארשטעלן אין דער פארגאנגענהייט. מיר געפינען דא, אזוי ווי מען שרייבט, דאס צוגעזאגטע לאנד פון מעגליכקייט און פרייהייט. האלט זיך איין, ס'איז נישט פאר אלעמען אזוי. דא אין אמעריקע געפינען מיר אויס אז די אפרא-אמעריקאנער נעמען איבער דאס ארט וואו מיר אידן האבן געהאלטן אין אמעריקע, אין אייראפע. זאלן מיר דאס געדענקען איידער מיר ווערן אלרייטניקעס, איידער מיר אסימילירן. און דאס איז אזוי עצם'דיג פאר די יידישיסטישע כלל-טוערס ווי די יידישע שפראך אליין. ווייל הערט, אפאטאשו, די זשורנאליסטן אין פארווערטס, די זשורנאליסטן אין פרייהייט, מערסטע פון די זשורנאליסטן אין טאג מארגן זשורנאל, זענען זיי געווען פרום? האבן זיי געהאלטן כשרות? האבן זיי געהיטן יום טוב? לאו דווקא. וואס האלט זיי פאר אידן? וואס האלט זיי פאר אידן איז די אידישע שפראך. און די באַוווּסטזיניקייט, אַז זיי טאָרן נישט ווערן ווי אַלע אַנדערע ווײַסע אַמעריקאַנער. וואָס האָבן זיי איבערגעגעבן צו ווײַטערדיקע צוקונפֿטדיקע דורות? האָבן זיי איבערגעגעבן די ייִדישע שפּראַך? מיר אַליין ווייסן נישט. יאָ, זיי האָבן נישט באַוויזן איבערצוגעבן ייִדיש. דאָס ייִדישיסטישע דור האָט זיך קיינמאָל נישט מיט הצלחה רעפּראָדוצירט זיך אין די פֿאַראייניקטע שטאַטן. אבער זיי האבן יא אריבערגעפירט די פאליטיק פון האלטן זיך איין פון דער אומבאדינגטע אומבאגרעניצטע ווייסער אמעריקאנער, און לויט מיין מיינונג איז דאס די ירושה פון דער יידישיסטישער ראדיקאליזם, די יידישיסטישע ראדיקאליזם אויף ווי באגרעניצט און ווי אומפינקטליך איר פארנעם פון דער אמעריקאנער סצענע איז געווען, האט משפיע געווען אויף דער ווייטערדיגע אנטוויקלונג פון אידן אין דער לינק געשטימטע פאליטיק אין די פאראייניגטע שטאטן. אז מיר טראכטן און מיר דערמאנען, און אפשר דערמאנען מיר צופיל אין דעם, אבער איך וויל נישט אריינגיין צו עס איז צופיל צו עס איז נישט גענוג, אז מיר דערמאנען אין טשעיני, גודמאן און שפערמער, יא, די קרבנות פון דער בירגער רעכט באוועגונג, די צוויי אידן מיט דעם איין אפרא-אמעריקאנער, וואס ווידער זענען געלינטשט געווארן אין 1964 אין מיסיסיפי, האבן גודמאן און שווערמער גערעדט אידיש? האבן זיי גערעדט אזויפיל אידיש ווי דער טשעיני דער אפרא-אמעריקאנער וואס איז געזעסן אין אויטא מיט זיי האט גערעדט? אבער זיי האבן זיך געירשנט פון דער אידישער ראדיקאליזם, וואס די שפורן פון דעם געפינען מיר אין דער אידיש-שפראכיקער זשורנאליסטיק, די אידיש-שפראכיקע פראפאגאנדע, וואס איך מיין דאס נישט אין א פעיאראטיוון זינען, אויף אידיש איז עס נישט קיין פעיאראטיוו ווארט ווי עס איז אויף ענגליש, און די אידישיסטישע בעלעטריסטיק פון דער תקופה צו דער טעמע. נו, איך מיין אז מע זאל אויכעט רעדן וועגן ווי אפאטאשו באשרייבט די נעגערס, אז דאס אז מע לייענט אייראפעאישע ליטעראטור, דאס איז ווי די גרעסטע שרייבער האבן באשריבן אידן, עס איז גארנישט אנדערש. און טאקע ער שרייבט אזוי ווייל דאס איז ווי אזוי ווי אנדערש קען ער שרייבן אז מען האט נישט קיין לשון. דאס איז טאקע וואס ער האט געירשנט פון דער אמעריקאנער פרעסע און פון דער אמעריקאנער ליטעראטור. הערט, דזשים, דאס איז א נאמען וואס ער האט אפשר גענומען פון האקלבערי פען. בוקערט, פון וואנען קומט דער נאמען בוקערט? האט איר אמאל געהערט דעם נאמען בוקערט אז א מענטש זאל הייסן בוקערט? מסתמא האט ער געהערט דעם נאמען בוקער טי וואשינגטאן און געהערט בוקערט אי וואשינגטאן. דאס איז מיין השערה. איז מסתם יא, ער האט נישט געהאט א דירעקטן צוטריט צו דער אפרא-אמעריקאנער קולטור און וויאזוי די אפרא-אמעריקאנער האבן זיך אליין געשריבן. כ'וועל געבן נאך א ראיה צו דעם. אין צוויי ערטער באשרייבט ער די זכרונות וואס דזשים האט געהאט פון שקלאפעריי, און די אזוי צו זאגן קאלעקטיווע אומבאוואוסטזיניגקייט וואס בוקערט האט צו וויאזוי אפריקאנער האבן זיך געקראכן אין דעם דזשאנגל. יא. מען קען זאגן, מען קען אוועקמאכן מיט דער האנט, ס'איז א ראסיסטישע רעמארק. ס'איז. אבער וואס איז וויכטיג וועגן וויאזוי דער ראציזם פון דער אימאזש, וואס דער ראציזם פון דעם אימאזש גיט אונז צו פארשטיין וועגן אפאטאשו'ס אופן טראכטן, קען מען זאגן אזוי, ווען מיר וואלטן פארגעשטעלט אז אפאטאשו וואלט באשריבן א פאגראם, וואס אין א געוויסע זינען קען מען זאגן אז פאגראם איז אזוי ליידיג א טעמע אויף אידיש ווי לינטשעריי איז אין דער אפרא-אמעריקאנער ליטעראטור. זייער זעלטן, זייער זעלטן געפינט מען. אויף ייִדיש אַ באַשרײַבונג פֿון פּאָגראָמען. אַז מע וויל געפֿינען אַ פּאָגראָם-באַשרײַבונג, למד שפּיראָ, און בעסער ווי למד שפּיראָ, אײַזיק באַבעל שרײַבן אויף רוסיש. יא, מ'האט נישט געדארפט באשרייבן פאגראמען צו אידן וואס ליידן פון פאגראמען. די אפרא-אמעריקאנער האבן נישט אזויפיל, אין דער זשורנאליסטיק יא, אבער אין דער בעלעטריסטיק נישט אפגעגעבן אזויפיל צייט און ארט אויף באשרייבן א לינטשעריי. מיר אפרא-אמעריקאנער מיר ווייסן דאס שוין, יא, אבער ווען מיר קענען פארשטעלן אז א למד שפירא למשל זאל באשרייבן פאגראמען ביי אידן. דאס ליידן פון דעם פאגראם קומט מיט וואס מיר רופן אין מיין האנדלעריי, אין מיין פאך, א מיטאפאעזיס. יא, א פאגראם איז געגליכן צו די קרייצפארן, א פאגראם איז געגליכן צו דעם חורבן בית המקדש, א פאגראם איז דער פועל יוצא פון ליידן אין גלות. יא, די פאגראמען פון פוריסקעוויטש, די פאגראמען פון פוריסקעוויטש זענען ערגער ווי די פאגראמען פון כמעלניצקי, יא, מ'האט אי היסטאריש אי לעגענדאריש אי סימבאלישע באווייזן פון וויאזוי אויסצודרוקן אידישע ליידן. ווען אפאטאשו וויל באשרייבן דאס ליידן פון אפרא-אמעריקאנער, ס'איז אזוי ווי מיר זענען געווען אינעם דזשאנגל, ווייל די אפרא-אמעריקאנער האבן נישט קיין געשיכטע אין די היסטארישע באוואוסטזיניגקייט פון ווייסע מענטשן פון יענע יארן. יא, דער מצב פון זיין אן אפרא-אמעריקאנער אדער צו זיין א מענטש פון אפריקאנער אפשטאם איז צו זיין אן א געשיכטע. דער לוין פון זיין א ווייסער אמעריקאנער איז צו זיין אן עטנישקייט. עטנישקייט איז עפעס וואס מיר נוצן אין אמעריקע, איך רעד אין די צוואנציגסטע יארהונדערט, איך רעד נישט וועגן דער אזוי גערופענע מולטיקולטוראליזם היינט וואו עס איז א שיינע זאך צו האבן א מקיף פאר דעם אמעריקאנער, צו האבן א הייפן, יא, איך רעד אין יענע יארן, א מקיף, א שבט, אן עטנישקייט איז א תירוץ צו דיסקרימינירן. ווען די אירלענדער זענען אנגעקומען אין אמעריקא האט מען דיסקרימינירט קעגן זיי, ביז מען האט געהאט איטאליענער וואס מען האט געמעגט דיסקרימינירן קעגן זיי, ביז מען האט געהאט כינעזער און אידן צו דיסקרימינירן קעגן זיי. ווען מען האט אויפגעהערט צו דיסקרימינירן, וואס באמערקט, דאס האט נישט אינגאנצן אויפגעהערט ביי אידן ביז די פופציגער זעכציגער יארן, ווען מען האט אויפגעהערט צו דיסקרימינירן קעגן דעם מענטש איז דער מענטש געווארן א ווייסער. דאס איז די פריווילעגיע פון לעבן אן א מקיף. דער אפרא-אמעריקאנער, דער אזויגערופענער נעגער, קען נישט פארלירן דעם מקיף, קען נישט פארלירן דעם צייכן וואס זאל מען אים דערלויבן צו דיסקרימינירן. אפילו היינט צו טאג. יא, און דאס נישט האבן א געשיכטע איז א טייל פון דעם פאטאס, א טייל פון דעם קאמפלעקס פון ראציזם. און אזוי ווייט האט אפאטאשו אונז נישט געקענט ברענגען. נו, וואס איז אויכעט אינטערעסאנט איז די אימאזשען פון, נישט יויזל, יעזוס זאגט ער, אז דאס איז גענומען אויכעט פון אייראפע, יא, אז ס'איז געווען א פאפולערער סימבאל פון אידישער גלות און אידישע לעבן אין אייראפע. עס איז טאקע א גרויסע זאך, און עס איז א גרויסער מאטיוו אין דער אידישער און דער העברעאישער ליטעראטור פון צוואנציגסטן יארהונדערט. צוויי פון מיינע קאלעגן האבן געשריבן ביכער, איינער, מעטיו האפמאן, האט געשריבן וועגן יעזוס אין דער אידישער ליטעראטור, מיין אנדער קאלעגע און חבר'טע נטע סטאל האט געשריבן וועגן יעזוס אין דער העברעאישער ליטעראטור. דאס איז אומעטום צו געפינען. צווישן די וועלט-מלחמות אין דער ליטעראַטור בײַ ייִדן אין ייִדישע שפּראַכן. אָפּאַטאָשו נעמט פֿון דער זעלבער שטראָם, דער זעלבער מאָטיוו, אָבער ער פֿאַראַנדערשט עס אויף זייער אַן אינטערעסאַנטער אופֿן. ווען די ייִדן האָבן געשריבן וועגן יעזוס, ווען איך רעד וועגן משה קולבאַק, אורי צבי גרינבערג, שלום אַש און אַנדערע, ווען זיי נעמען דעם מאָטיוו, איז עס אַן אופֿן צו רעקלאַמירן יעזוס פאר א אידישער געשטאלט. יעזוס, ער איז אזוי ווי מיר, אזוי ווי איך אורי צבי, אזוי ווי איך משה קולבאק. ער איז קעגן די היערארכיע פון אידישע רבנים און קעגן די גלחים וואס טרייבן מיר אוועק פון ווארשע. יא, ער איז א renegade, אזוי צו זאגן. יא, אזוי ווי איך. וואס אפאטאשו טוט איז עפעס א אין א געוויסע זינען מער באקוועם פאר אונז ווי לייענערס היינט צו טאג, און מער ראדיקאל אין דער פאנאראמע פון אמעריקאנע פיגורן, פון אמעריקאנע קולטור. ער נעמט אוועק נישט יעזוס, נאר קריסטליכקייט פון די ווייסע אמעריקאנער. קריסטליכקייט איז עפעס וואס געפינט זיך צווישן די אפרא-אמעריקאנער. ער ווייסט אבסאלוט גארנישט וועגן אפרא-אמעריקאנער קריסטליכקייט. דער קודם רופן דעם פרעדיגער א גלח איז דאס שוין איינמאל א באווייז עס פעלט אים דעם וואקאבולאר צו באשרייבן אפרא-אמעריקאנער קריסטליכקייט. דער אימאזש פון א בוקער מאכן א צלם אויף זיין קאפ, דאס איז וואס ער האט גענומען פון פוילישע פויערים, נישט פון אפרא-אמעריקאנער קריסטליכקייט. ער איז קיינמאל נישט געווען אין אזא סיטואציע, אזא סביבה, יא. אבער דער געדאנק אז דער אמת'ער קריסטוס פיגור איז מער נישט א ראדיקאלער איד, נאר אן אפרא-אמעריקאנער אין די פאראייניגטע שטאטן, דאס איז דער שטארקסטער אימאזש פון דער גאנצער דערציילונג, און דאס גייט ווייט ארויס פון די קאנווענצן פון טאג-טעגליכע רעאליסטישע ליטעראטור. דאס ווערט עפעס אן אלעגארישע מעטאפיזישער אימאזש. ער נעמט אוועק קריסטליכקייט פון די ווייסן, אבער ער נעמט נישט צוריק קריסטוס פאר די אידן. ער גיט זיי, ער שענקט אים צו די אפרא-אמעריקאנער. און אויב איר זעט אן אנצוהערעניש, א רמז צו W. B. Yeats's ליד, סאנעט, A Second Coming. יא, איר קענט די אימאזשן פון דעם ליד, Slouching toward Jerusalem, the beast is awaiting to be reborn. איך גלייב נישט אז דאס איז צופעליג. איך גלייב אז דאס איז זייער טיף אין די געדאנקען פון אפאטאשו. דאס הייסט, איך גלייב נישט אז אפאטאשו האט געליינט קיין סך אפרא-אמעריקאנער ליטעראטור. ס'איז מעגליך אז ער האט, אבער איך גלייב עס נישט. אבער ער האט יא געליינט W. B. Yeats. און דאס איז זיין באגעגעניש, זיין ליטערארישע באציאונג מיט דער היינטיגער, דער אקטועלער, דער היינטצייטיגער ענגליש-שפראכיגער מאדערניזם, וואס מיר וואלטן נישט גערופן אפאטאשו אליין א מאדערניסט אין דעם עסטעטישן זינען, נישט ווי אורי צבי, נישט ווי משה קולבאק, נישט ווי אהרן לעיעלעס אדער יעקב גלאטשטיין, אבער ער איז יא געווען א מיטצייטלער און זיין שרייבן געניסט פון די מאטיוון און די קאנאן פון מאדערניזם, טראץ דעם וואס ער שרייבט פון דעסטוועגן מעשה 19טן יארהונדערט. צי האט מער נאך באמערקונגען אדער פראגעס? איך מיין אז מיר קענען אפשר פארגינען נאך 5 מינוט צו בלייבן online אויב מען וויל. יאָ, און 2 שעה מיין איך איז. און אויב מען וויל נישט, מעג מען אפשר רעקלאַמירן מאָרגנס אונטערנעמונג. יאָ, מיר האָבן, און איך וויל אויך פֿרעגן, אויב מענטשן ווילן בלײַבן מיט דער טעמע, אפשר קענען מיר מאַכן לייענקרײַז יעדע וואָך וועגן אַפֿראָ-אַמעריקאַנישע געשיכטע אין אַמעריקע. יאָ? איז דאָס נאָך אינטערעסאַנט, צי וויל מען בײַטן די טעמע? איך וואָלט געוואָלט, אָבער מײַן צײַטפּלאַן איז זייער איבערגעפּאַקט לעצטנס. אָ יאָ, פֿאַרשטייט זיך. יאָ, מיר קענען אויך, איך ווייס, אַז וואַדים האָט געפֿונען עטלעכע טעקסטן וועגן פּאָגראָמען. מען קען פֿאַרגלײַכן, ווי אַזוי באַשרײַבט אָפּאַטאָשו אַ לינטשערײַ און ווי אַזוי. איך מיין, אַז דאָס וואָלט געווען אייגנטלעך זייער אַ פּראָדוקטיווע דיסקוסיע. איך מיין, אַז ווײַטער לייענענדיק אין דער פּאָעזיע, וואָס מע האָט געשריבן אַרום דער טעמע פֿון לינטשערײַ, נישט פּראָדוקטיוו אומבאַדינגט, ווײַל מע קען זאָגן, אַז מע האָט געלייענט איין פּאָעמע, איין ליד וועגן לינטשערײַ, האָט מען אין אַ געוויסע זינען געלייענט אַלע פֿון זיי, אָבער עס וואָלט פֿאָרט געווען כּדאַי אויף איין סעסיע, יאָ, צו לייענען אַ פּאָר פֿון יענע לידער און זיי צו באַטראַכטן איז אויכעט אַ ווײַטערדיקער ענין, אַז מע וואָלט געקענט זוכן אין אַרכיוו און באַקומען די זשורנאַליסטיק, וואָס מע האָט געשריבן אויף דער טעמע, אויכעט אינטערעסאַנט. יאָ. יאָ, איך וואָלט געווען פֿאַראינטערעסירט צו זען, ווער נאָך האָט וואָס געשריבן. יאָ, איך מיין, דאָס וואָלט געווען אינטערעסאַנט. איך גיב אַ קליינע ביבליאָגראַפֿיע פֿון טעקסטן, וואָס מע קען ווײַטער אויספֿאָרשן אין מײַן אַרטיקל צו דער טעמע. אין מײַן אַרטיקל, וואָס איך האָב געשריבן וועגן לינטשערײַ, איז דאָ וואָס צו געפֿינען. Okay, אַ דאַנק. דאָס איז אין געוועב, יאָ? יאָ. דאָס אַרטיקל? יאָ. יאָ. אַ דאַנק. Okay, איר קענט אויך שרײַבן צו מיר בליצפּאָסט און זאָגן אונדז, וואָס איר ווילט, מיר וועלן באַקומען. איך בין זיכער, אַז מיר וועלן געפֿינען אינטערעסאַנטע טעקסטן. איך בין זייער דאַנקבאַר אײַך, יאַנאַ און מאַרק אויך, און יישר כּוח צו די אַלע לייענער. יאָ. אַוודאי, אַ גרויסן דאַנק. צו הערן פֿון אײַך. עס איז אַ פֿאַרגעניגן צו קענען זיך אָנטיילנעמען אין דער דיסקוסיע. איך דאַנק יאַנאַ האַרציק, אַז זי האָט מיך פֿאַרבעטן. איך דאַנק אײַך אַלע פֿאַר זיך אָנטיילנעמען. עס נעמט אַ סך געדולד און אַ סך צײַט. איך האָף, עס איז געווען כּדאַי פֿאַר אַלע. איך וויל ווידער אַ מאָל דערמאָנען, אַז מיר האָבן זיך פֿאַרזאַמלט, כּדי צו שאַפֿן געלט פֿאַר אַן אָרגאַניזאַציע, וואָס איז געווידמעט צו יושר פֿאַר אַפֿראָ-אַמעריקאַנער אין מינעאַפּאָליס. זאָלט איר איבערלייענען די בליצבריוו אָדער די מעלדונגען, וואָס מיר האָבן געשיקט אויף Facebook. מעגט איר מנדבֿ זײַן צו דער צדקה דירעקט, ווי איך האָב געטאָן, אָדער איר זאָלט עס דירעקט שיקן צו אונדזער אָרגאַניזאַציע, אַז מיר זאָלן וויסן, וויפֿל געלט מיר האָבן געזאַמלט מיט דער אונטערנעמונג. ביידע זענען כּשרע באַשלוסן, אָבער איר זאָלט געדענקען, זייער כּדאַי, אַז די אָרגאַניזאַציעס דאַרפֿן אונדזער שטיץ. אַוודאי. יישר כּוח. אַ שיינעם דאַנק. שכּוח. און מאָרגן, אויב איר ווילט, אויף ענגליש, וועלן מיר דיסקוטירן טאַקע די פּאָעזיע. ווײַל מיר ווילן האָבן עפּעס אויף ייִדיש, וואָס וועט זײַן דאָנערשטיק, און אויף ענגליש אויכעט, אַז אַלע וועלן זיך עפּעס אויסלערנען פֿון דעם. שיינעם דאַנק. אַ גרויסן דאַנק. אַ שיינעם דאַנק. אַ דאַנק. זײַט געזונט. זײַט אַלע געזונט. אַ שיינעם דאַנק. זײַט אַלע געזונט. זײַט געזונט, זײַט געזונט און שטאַרק. אָמן. זײַט געזונט. איר אויך. אַ דאַנק. אַ גרויסן דאַנק, מאַרק. אַ גרויסע מיצווה, אַ גרויסע מיצווה. לאָמיר עס טאָן נאָך אַ מאָל. אָ יאָ? איך בין אַלע מאָל גרייט, אויב איר זײַט גרייט. דער עולם איז גרייט נאָר. יאָ, מיר וועלן עפּעס באַלאַנסירן. נויטיק, נויטיק. נויטיק. אַ דאַנק. און מיר וועלן טאַקע פּרוּוון צו שטעלן אַ רעקאָרדירונג אויף פּנים־בוך, וואָס מיר האָבן עפּעס, וואָס וועט זײַן אויף YouTube און. סוף כּל סוף אַ פֿון דעם בוך אויכעט. אַ דאַנק, זײַט זשע געזונט. זײַט מיר געזונט.